Abaliswa kuwe ulethela Phetheka ungiphethe kahle sandwa sami Phetheka ungiphethe kahle moyo ingcwele Phetheka ungiphethe kahle sandwa sami Phetheka Genesis chapter number 1 verse number 26 masicale lena siphoke hallelujah. Genesis chapter number 1 verse number 26. Sithanda zenu sigoduke. Verse 26. Wazake uThixo wathi masenze umuntu abe ngumfuziselo wethu afane nathi, makabe negunya alawule inhlanzi elwandle, intaka ezibhabha esibhakabhakeni, inkomo nazo zonke izilo nezinambuzane elizweni. Thandaza ke mina Baba wethu onamandla wonke, kumbuya incwadi yeGenesis incwadi yendalo, lapho khona kudalwa khona. Lithi iBhayibheli emhlabeni kwakusenyanyeni umoya oyingcwele ufukamile phezu kwenzonzobila yolwandle. Kwadalwa. Kanti nxa sifika ngoku apha ku verse number 26 lithi iBhayibheli wathi masenze umuntu. Funda mama verse number 26. Wazake uThixo wathi masenze umuntu abe ngumfuziselo wethu. Masenze umuntu abe ngumfuziselo wethu afane nathi. Funda siphukile yakho. Then God said, Yes. Let us make mankind Let us make mankind in our image, in our image, in our likeness, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea, wathi uThixo masenze umuntu. Ngamanye amazwi wonke umuntu ombonayo emhlabeni udalwe nguThixo. Noba ligitsa, noba lisela, noba kumbulali, noba kumdlwenguli, wonke umuntu okhona emhlabeni udalwe nguThixo. Wathi uThixo masenze umuntu. Nathi indawo efuna siyibambe bazalwane. Apha kwenzela umuntu akathi masenze umuntu nje. Uthi masimenze ngokomfanekiso wethu. Singamenzi nje. Lithi lesizulu iBhayibheli asifuze. uThixo wadala umuntu ukuze afuze yena. Kodwa into esiyibonayo namhlanje, iPosmos igcwele. Kunzima emhlabeni ngabantu benziwe nguThixo. Hallelujah. Hallelujah. Wathi uThixo masenze umuntu
Na umbuzo endinawo ke bazalwane, nasezicaweni ke ngoku ingabe lo myalezo sabanjiwe na? Ngoba xa kufikwe ecaweni, xa kufikwe enkonzweni, kulindeleke ukuphuma abantu abenziweyo nguThixo. Naku umyalezo esiwunikeziwe, makwenziwe abantu abazawufuza uThixo. Andazi bazalwane, andazi bantwana bakaThixo, ndiyacinga bhuti, ndiyacinga. Yes, that's all mntana, ungayeki ibambe kulokhileyo. Abantu bangeniyibona le nto le kuthiwa yeyi akancela ufuzuyise. Elinyana ubuqondo ba yeyi wayethi ubutata kuyayibamba ingqaya ayithi hawu wayeyigalela nanku ngoku. Malibonge igama lenkosi. Omnye kutshiwa kuthiwa yo kayiphukandiwe lo mntana phanda amankazana utatakhe le wayenje. Kodwa namhlanje bazalwane sokufuneka abantu abazobuyela kwincwadi yendalo. Wathi uThixo masenze umuntu asifuze. Funa abantu abangazufuza abantu, funa abantu abazawufuza uThixo. Alibonge igama lenkosi. Wonke umuntu owenza kakuhle kuyatshiwo kuthiwa yo hayi lo mntana awumngeniwe nguThixo nyani. Omnye umuntu ongenzeka kuthiwa yo unosathana lo mntana. Nje ubone uThixo amehlo kushiya ebovuma akajongeki uyoyikeka. Ungena ngusathana. Kodwa kongena uThixo, wathi uThixo masenze umuntu. Icawe namhlanje bazalwane mandiyithethe nje inyani nje gabalala. Zidinga nendawo zokukhonzela. Kodwa kudala pha kwakusaziwa icawe. Zisikela amanxiwa ehlaleni. Ngoba kuyaziwa kwawuma icawe apha. Kuzokwenziwa abantu man abazawufuza uThixo. Kodwa namhlanje kwawuma icawe apha. Kwenziwa abantu abazawukhutuzwa ngabantu baphume benjalo. Alibonge igama lenkosi. Wathi uThixo makwenziwe abantu asifuze. Nanso nje manje indawo ngiyithanda le version yesilungu yesizulu. Ningabe sifuze abantu bazalwane. Kwinto yonke esiyenzayo ukoma ndifuze. Wathi uThixo makwenziwe umuntu. Funda mama kokugqibela sithandaza. Masenze abantu. Waze ke uThixo wathi uThixo masenze umuntu abe ngumfuziselo wethu afane nathi. Afane nathi. Esemhlabeni afane nathi. Esesikolweni afane nathi. Esemsebenzini afane nathi. Esehlaleni afane nathi. Ikharekha yakhe kube ile yethu. Wathi uThixo inkawa senandaba nokwenziwa kwabantu namhlanje. Zinendaba nale. Uyabona le? Mawusikahle. Yona ihamba phambili namhlanje. Bakhona lela gqitshiwe. Akunandaba noba kuphuma abantu abanjani. Kaya bazalwane lithi izwi lenkosi basifuze. Hayi futhi yabona nami uqabe ndigude imali ngaphuma abaninzi abantu imali bethawe lapha. Ngizwe umuntu onemali apha. Batshintsha nje ndisithi iciko ngaphuma na. Haleluya. Habe ncinga nje ndithi bawuno. Yabona becaweni. Khona imanagers eziyi3. Kuna amapolisa. Kuna amagqwetha. Khona supervisors. Khona izecurity. Umnitsi umuntu onemali. Kodwa sithuna ngamali. Wathi uThixo
Now i-chance ne-chance esiyinikezwayo sifuna ukubona kuphuma abantu abanjani. Phuma abantu abanjani. Uyazi bezalwane uYesu wawabanjwa sendegqibile abantwana bakaThixo ningangixolisi. uYesu wawabanjwa eza ubethelela emnqamlezweni. uPetro ethe ngeke ndikuphike kodwa wathi wakubanjwa zaduma waxa lemjongayo kodwa hayi bathi bethetha abantu bathi hey nanko omnye wabo wathi hey hlukanani namntu kodwa into abambamba ngayo indlela wayenyathela ngayo indlela wayethetha ngayo isimo sakhe indlela wayejongeka ngayo wayibonakala abantu bathi hayi uye kanye lo asafihleke izinto indlela akathethe ngayo wathi uThixo makwenziwa abantu fokamakada mfana wami inye agenda esinayo kulomkhukhu ukubona abantu ababuyele edalweni kaThixo kwi-agenda kaThixo hayi abantu esabasesha imali ngolakala idingeka imali yadingeka kodwa wengayidingi imali but sonke siyibeka phambili leyo i-agenda phambili kakhulu bakwenziwa abantu othi noma umiye nje uyancina nje ngoba uvuma umoya bathixo inene ungenile wathi uThixo makwenziwa asifuze sakazakaya nje ungabe ngutata engonyama onakala bayu bawangena umonakala nje ubaleka nekati ngenavuye nje mamhlanje ngempela behambise ngutata othandekayo wenkani abantu ababengayazi bandiyabuya ngosiyajima nje isiqala phaka imoto egarage abephuma begijima ukuthi saba ngotata nabona bendizokhumbuleka la ekhaya hayi nje ngutata mosi ngemva kamake baba baleka ufika mama begijima bakhipha mama bagijima ngafika mama begijima la mina ufika naqoma hayi amen haleluya wazalwane wathi uthi kaloku ekhaya siyatata siyatshintsha mosiko nomama ngathi uthambe igitabo mina ufaka ibhanti haleluya wathi uthi asenze umuntu asifuze bana abantu abakhona namhlanje fika ababhali nabafarasi bafika uYesu bathi uYesu khona ingxaki Yesu kulesi sixeko siyakhuthuza sikhuthuza ihafu senze njani wababona uYesu uthi nina nizondlinga thathane kaKesari buyele kuKesari uthi ivezeni le mali bayiveza uthi mbani obhalwa apha bathi nguKesari uthi kaKesari mayibuyele kuKesari abantu namhlanje abeza ufuza uThixo kwizimo ezinzima haleluya wathi uThixo makwenziwa abantu mamjonasi ayikho bawumnuko ayikho agenda esifuna ukuyibona kufuneka kuvuka ibandla elifanele lase-Antiyokhi elithi iBhayibhile babazalwane babenqula bedumisa wathetha uHoly Spirit wathi ndenyulelela uBarnabas noSawuli uthetha nento uHoly Spirit kuhlele engcukwini kuhlele into ubonakala nje ayikho lento enziwa ngaba bantu kodwa lithi wathi uHoly Spirit ndonyulelela uBarnabas noSawuli baye emsebenzini engabizele wona kuthetha umoya ingcwele phela inyaka nje ukuthi ngobona Thixo nomile ibandla lithe kodwa bazalwane wasathatha amehlo wethu usafuna ukhoza wathi uThixo mawenziwa abantu ngokomfanekiso wethu funda ogqibela mntana. Then God said, let us make mankind in our image. Mankind in our image. In our likeness. Yes.
so that they may rule over the fish in the sea, and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals. Ndifuna abazalwane siphuma apha ukuthi kwizinto ohlangabezana nayo uthi ndifuza uThixo kodwa noba ndingekho. Ziyandishaya zona izinto kodwa ndimephi ndifuza uThixo. Ngela mixeko lanatha nonjeka ncinci kansela kwamna. Ngalesisikhulu esina. Ngilide awayibona ngiyeshotana. Tata wayindoda enzekile yende nofuza umama mna leyona imfitshane. Hayi. Tata wayesaziwe uyibambile ngayo withi ayigalele. Kodwa wathetha amazwi abuhlungu. Wathi mntana ungaze uyenze into endiyenzayo. Ungabuseli utywala undixakile. Njengoba undibona ndile ndoda engaka enesidima ende efanele ehlonitshwayo kodwa buthi bakubile entloko. Ndiyaya phansi. Siphele isidima sakho. Thetha utata ondizalayo. Ngamanye amazwi uthi ungandifuzi mna. Fuza uThixo. Bayibonge igama lenkosi. Pha elalini mna ndiyilasbone kutata. Kodwa ukhona umfana oyilasbone obonwa yapha elalini. Ndamngani imjonga waThixo yeli ntwana efana notata manje. Watata wakho lo mntana. Bayibonge igama lenkosi. Kukho izinto ngabafana bakhule athi hayi notata wayinabantwana apha esithubeni. Uthi ke ngokuthi ningafuza abantu nifuza uThixo. Bayibonge igama lenkosi. Akathakatha unina wayethakatha ngohlobo. Bayihamba ngekheji wayiphuma ngomtshayeli unina wayinezilwane kodwa wena waziwe nje uba andifuzanga umama. Andifuzanga utata. Yes, kona igazi iblood yonke lonto leyo zingafana kodwa ndifuza uwedalayo uThixo masenze umuntu ngokomfanekiso wethu asifuze. Hallelujah. Incwadi yezenzo chapter 10. Thandazeni sigoduke. Hallelujah. Incwadi yezenzo chapter number 10. Sithandazeni bantwana bakaThixo liqhibile. For wasematatela sifune sifuza uThixo. Abone nje abantu bathi ungenwe yintoni lo mfana asimaze nje. Abengenwe nguYesu. Ibethi isibe buthungu awusikahle. Ithi bisaziwa pha ikhali suke emantombazaneni kodwa ibethi bebuthungu. Ilinda umkayo. Ithi bisaziwa intombi sethiwe namagama kuthiwa uJezebel. Angena uThixo ayibethe ibuyisa isidima sayo. Ona intombazana isaziwa nje lalini kuthiwa uSkhaftini. Wonke umfana oyifunayo uyothatha la ntombazana. uSkhaftini igama layo. Skhaftini. Yazi uthi uzela umthaya. Umkhulise nzima, umondle, umnamkenisa uthi apha phandle akizwe ngoba nguSkhaftini. Ngoba uthathwa nje. Kodwa uthi wakuthatha amehlo wakhe. Awajokise kuThixo. Hallelujah. Wathi uThixo masifuzwe yena. Singafuza abantu. Kuthi saziwa nje kuthiwa hayi wazalwa out of umtshato wena. Kodwa uthi abamzabazala emtshatweni. Mama ndiyavuma wanifumana ngaphandle komtshato kodwa mna abantwana ndizabafumana emtshatweni. Ndiyavuma utata wayesenze wathi uThixo masenze umuntu. Kunzima ukwenza umuntu ngoba uthi ngokuthetha ngezulu abe nempendulo. Kuthi ngokuthetha besithi kodwa hayi semhlabeni. Ezinye izinto asina wathi uThixo masenze umuntu. Inye agenda sibeka ukwenziwa kwabantu. Noma umhlaba ngoba ngaphambili uthi utata umhlaba ngidropa unyanisile. Bawudlamini wathetha into ebuhlungu ngenye igebe. Khona intombi sasikunda naye apha emanzini. Ivuta ithi bhe. Worship apha. Worship. Ihlala bebheki kwesisitrato.
sibone siyibona ukuthi hey ivuma ingoma sayithanda le ntombazana kanti le ntombazana hey iyahlalisana njengoba ivuma ingoma beshiya iqedza bayidla xesha lonke ayithatha naye nayo bayidla uhlala nayo bayidla lapho khona zaqhabuka khona izinto kuba yazi ke yasebenzisa ifoni yomntanami WhatsApp xa ndithi ndifuna ifoni umama wafone nami uthi ubani boyfriend yakhe abayikhuphanga irent ndithi hayi man uba ndihlala naye apha endlini uthi hey hlala neboyfriend yakhe lo abarentanga njengoba thina ivuma ingoma besivumela ingoma amahlazo abantu baxaka iBhayibheli abamanzi taliswayo bazalwane sithi bakwathi uThixo makwenziwa abantu abaza kuyika xa beme ngaphambili babe nesazela uyabona xa sowujonge uThixo uthi noba kungena umuntu phaa emnyango mfoka kahle ekwazi uba wakhulelisa intombi yakhe wenza kodwa kungena uThixo kuvivisi ethi ubani uKristu Yesu usisidalwe esitsha ngoba xa unganjalo kungena umuntu owazi amahlazo wakho namanyala angene emnyango usathi we praise your name we praise your athi khulu ukuthi umuntu phaa sibone sithi almighty God ungena umuntu ophethe amahlazo wakho taliswayo ufune vele unyaniseke emahlweni kaThixo unyaniseke usangena ngomnye uthi bawo uyandazi ukuthi wiki incede team lo unyaniseke nje taliswayo ke vele wari bawuntshwala senxandiva khona zicawe umuntu aphuma endlini avela afaka iJeremane afaka iKetchemi yathi namhlanje handa uyifumana ukuye hayibo uthela ngani nalomntana ngoba intombazana abuye sekesithi awufumene uchathile cawe umuntu ongambona nje faka iKetchemi yabo omhlanje uma iminathi abhinqe athi ndiyeqaba uwendele kubani mntanami kwenzekani ngoba uyayazi xa ufika pha ngamagama amadoda mabengamadodana ufuna ubibhuti ngathi ndifuna lo haya yexelile bathina wathi uThixo makwenziwa abantu nothi lemhlanje siyibonayo konke Nkosi yami yini bangaboneke nje 2 minutes xa bengaka abantu sibacelele ngoKristu okwazi ukulungisa umuntu izolo lakhe liqine nje tu ayibambi indoda ayibambi uta yesabantu kunzima kunzima uma mbonakala bathixo nyani ngesibanjwa kude namhlanje uma thina umbono waye unenhlahla yakunceda uThixo nkosikazi ngendiphi namhlanje wona udlala apha nabantwana ndibanjwe ukuthi xa bandihlala apha ndiphume ndiyaripota ndiyathi kodwa ikolma kwakho ngexesha lam naw ndicima ndilayithi andinegolfu mna ndandinegolfu mna velocity mfana ngayithenga ibhegi ndiphume esikolweni thenga ivelocity hayi mngana umkhulu ayile ndoda yalapha emncinci ingemva pha kum elikapa saselijikeleza nge-2 minutes sesihamba jikeleza kwelikapa yabona ke nditsho nje ndithi ezinye zezinto uThixo akandinceda kuzo wandinceda kwidimoni lokuzula ndandilizule elikapa walikhulula tu likhupha idimoni lokuzula wathi uThixo makwenziwe umuntu asifuze ndithi ke nontombi xa ndishumayela apha sisi wam ndifuna xa sikhuma apha sisifumana ubufakazi kuthiwa ye ubani uthe wathi wawuhamba nabantu siyawubona umahluko nansi into esisikelelayo thina nansi into esisikelelayo kuthi kuvunywe ekhaya funda mama haleluya selizanda ke bancele iqibile ukushumayela wathi uThixo makwenziwe abantu senza kwenziwa abantu apha khandwa abantu abazawufuza uThixo basihamba nje sele different siyotshathisa basiyotshadisa le different sifike futhi uba siyayibiza isizwe sithi mayizana imfana sisiqoba Thixo yabona ukuthi siyikhandile kahle imali
iseza basithi eyibeka umntwana malulo kodwa sivume sithi yabona le indoda ungena ukhongoba siqoqile kahle bale bonke igama lenkosi haleluya ndobekezela uzawushaya izinto zalomhlaba kodwa bashiyeke benephisi ngaphakathi wathi zawubekezela kule ndlela noma kukanje namhlanje abonakale kuyatuthula uThixo umuntu osihlabelelayo noma ethu kodwa impendulo ikhona